to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ naˆ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh g'aw leh awˬ g'aˇ teˇ hkui piˇ daꞈ shaˍ le. Yaꞈ shu htaˇ k'a k'ai ve liꞈ hkawˇ chaw, I have decided to follow Jesus. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'aꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'aꞈ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu ehˉ teˇ taw g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw, Maꞈhtehˍ 19, kaˇ naˆ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw maˇ maˇ shu awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw maˇ maˇ shu awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw maˇ maˇ chaw shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ tuˬ ve ce. Shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw maˇ maˇ chaw shu awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e le le, na g'a tuˬ ve a poꞈ ehˉ teˇ maˬ hk'a k'oˆ leh hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, tawˍ kuˉ leh pa teh nyiˇ hkeh g'uiˇ iˍ daꞈ ve ce. Pa teh chaw yawˇ g'uiˇ gehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, shu htaꞈ tiˉ ca hki toˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'e le maˇ g'uiˇ gehˬ ve tawˍ kuˉ teˇ hkeh htaꞈ mawˬ leh ngaˬ huiˉ nehˬ g'uiˇ iˍ daꞈ a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. G'uiˇ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi shehˆ k'oˆ leh teˇ geh g'uiˇ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, pa teh chaw g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi leh tawˍ kuˉ chi maˇ laˬ mawˬ ce. Maˇ laˬ mawˬ ve htaꞈ pa taw, tawˍ kuˉ chi awˬ maˇ gaˬ la puiˉ, hk'a yehˉ zaꞈ leh a mvuhˇ teˇ hkeh tu k'ai kaꞈ nyi ve yoˬ. Hk'e k'oˆ leh hk'aw, pa teh chaw yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh yiˍ sheˍ ve ce. Tawˍ kuˉ chaw yawˇ maˇ jehˇ le maˇ jehˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai ve yoˬ. K'ai k'ai leh awˬ hk'aw lo, teˇ hkui hkui gaˬ leh chaw, shu awˬ chaw moˍ lonˉ laꞈ sheh hta laˇ ve g'a kaˇ ve ce. Tawˍ pa teh chaw cheˆ kaꞈ nawˇ la ve ce. Nyi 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 chi awˬ haˆ ca g'uiˇ leh k'ai ve ce nawˬ awˬ ti aꞈ, haˆ g'uiˇ k'ai ve ce awˬ, tawˍ kuˉ chi nawˬ kaꞈ chehˇ taˍ lawˬ ce. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, shu g'uˇ suhˍ chehˇ a ve chaw chaw, shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ a tuˬ ve ce. Shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ a ve chaw, shu g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve ce. Liꞈ hpu chi teˇ taw tcuhˉ kuiˬ chaw, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, kanˉ hk'a daꞈ daꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu aꞈ kehˉ taˇ jaˇ loˍ jaˇ ve chaw tehꞈ chi hk'e te nyi mawˬ chehˇ leh, shu cheuˬ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'e mvuh jaˇ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shu chiˇ mvuh ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ nyi k'o, shu hk'awꞈ nawˉ g'a chehˇ puiˉ ve yoˬ ce. Shu hk'awꞈ nawˉ g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shu nyi leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bvuhˬ cawˇ te a ve laˇ, mehˇchawˇma laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ laˇ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'o, shu shaꞈ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo shu nyi leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hk'ehꞈ maˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo shu shaꞈ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'o awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chiˇ nyi leh awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ chiˇ nyi leh awˬ hk'aw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lehˬ, chi hpaˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ. Chi teˇ g'aˇ lehˬ chi ma lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ hpehꞈ le, maˇ k'oˆ hpehꞈ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ G'uiˬsha kanˉ te jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o, shu ve, shu hk'awꞈ nawˉ g'a chehˇ la ve, yawˇ g'uˇ shaꞈ shu awˬ hoˉ g'a te chehˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Beˍtaˍniˆ hk'aˆ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Hkeˍtuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chaw yawˇ geh laˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ kaw le, naˍ manˇ kaw hpuˉ ehˍ ve htaꞈ yuˬ leh, naˍ manˇ kaw oˇ ve htaꞈ kaꞈ yuˬ leh k'awꞈ dawˆ hkoˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ jaˇ ve naˍ manˇ oˇ ve ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Naˍ manˇ shehˍ piˇ ve yoˬ le. Naˍ manˇ oˇ ve chi awˬ, chi beuꞈ ve awˬ faˆ shawˍ kaꞈ, awˬ meunˍ hpfuhˇ awˬ shehˉ hpfuhˇ hk'e gaˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ le. Oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ naˍ manˇ chi hk'e dawˆ hkoˆ leh chi hk'e te ve le, haˍ g'awˇ yaˇ ca piˇ kaꞈ k'oˆ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, haˍ g'awˇ yaˇ chaw nawˬ hui geh chehˇ a ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ, yawˇ chaw nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ chaw daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve chi, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chaw shu shawˍ baˬ ve, shu shawˍ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ, shu geh awˬ chawˇ maˇ te haˆ ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ca tanˇ piˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o, a shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e cawˇ maˇ loꞈ e cawˇ ve htaꞈ shiˉ jehˬ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo le, shiˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ, a shu teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ hk'aˬ hk'e ve g'a ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo shiˉ jehˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve suhˉ uˉ tcuhˍ ngaˇ maˬ cawˬ le. Suhˉ uˉ tcuhˍ ngaˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'aw teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ laˇ, nyiˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a tuˬ leh naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo suhˉ uˉ tcuhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te maw jaˇ-oˬ leh awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ te maw jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha kanˉ te yaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo te jaˇ-oˬ dawˇ chehˇ puiˉ a le. Ngaˬ te yaˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ taˍ yaˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ hpehꞈ yaˇ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, chi beuꞈ ngaˬ g'a peuˬ, maˇ heˆ k'o chi beuꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ ceˇ. Yawˇ teˇ ceuˬ te ve chaw peuˬ aˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˇ baˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ chehˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ca yuˬ e tuˬ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ sheh che leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˉ hpawˇ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ. Pa tehˉ ehˉ teˇ hkeh leh tawˍ hkuˆ ehˉ teˇ hkeh ve nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon k'oˆ leh cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.